Donhar le vansang ih na um caan ah ziang na tuah ṭheu? Ka cem, ka bang, ka cau, ka mit a thim thluh na ti dah maw? Van ka zoh ih a sang, lei ka zoh ih a pit tiah na ti pang maw? A lo duhdawttu Pathian in i ka vawla ka lo let ding. Na theih lomi thil khuaruahhar le mangbangza ka lo sim ding, tiah thu a lo tiam a si. Na harsatnak le zonzaihnak hmunah leisin bih in ṭap men hlah. Na mitthli hnu lawla na harsatnak lo bawm dingah a man ringringtu Jesuh pan lo lio. Dungthluntu pawl kha tilet le tisuar ruangah kan thi thluh ding ti ih an ruah awk lai ah kan Bawipa Jesuh an ko. Bawipa, in run aw, kan thi zik thlang a si, tiah an ti. An kawhnak sangin kan Bawipa Jesuh in thli le tilet cu dai dingah thu a pek ih, hmakhatte ah tili cu dai tein a um sal. Na nun ih harsatnak tisuar le tilet, buainak meikang pawl hi Pathian hrangah vuak a har lo. Bawipa kan Pathian cun amah kan kawh hnin tein in ra naih ṭheu. Amah ka vawk. Bawipa cu mi zaangfahtu Pathian a si. A lo thlahthlam in a lo siatsuah lo ding. Mi zonzai pawl in amah cu an zoh ih an lung a awi. Ziangtik hmanah an ning a zak nawn lo ding. Bawmtu nei lo pawl in amah an ko ih a sawn hai. An harsatnak hmuahhmuah in a luatter hai. Bawipa in thinnaumi pawl cu a ngaih hai. Beiseinak zianghman a nei nawn lotu pawl cu a run hai a si. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Na phurrit kha Jehovah parah ṭhum aw, cule anih in a lo domcawi ding. Miding fel cu hninter a siang dah lo ding. Thlacam aw, Pathian in a lo ngai.